Ndithi ngibizwa bukhosini, tyala linzima. Mina ngibizwa kwenkosi mna enkundleni, tyala linzima. Bathi tyala lo mntanami, o mntanami ubetha madoda. Bathi tyala linzima, umntanami uxabela abantu. Ngangingekho sibonda sethu, umntanami exabela abantu. Ndandingekho sibonda sethu, mhla umntanami exabela abantu. Lo mculo uzasibangela into yoba sikwazi ukukhumbula amasiko, sikhumbule imvelaphi yethu, singatshintshwa zizinto esizibonayo, ngoba singabantu abamnyama kumele sizazi, sizince ngobuthina. Uyaziguguzela kakhulu into yoba sibe ngabantu abamnyama abahloniphe amasiko wabo, ngoba ungamasiko lo mculo, ungesiXhosa sethu, ungesiZulu sethu, so zonke iilanguage zabantu abamnyama. Uphoswa kakhulu umntu angawaziyo umaskandi, ngoba umaskandi ayisenguwo lwawo oqala ufumanisa uba hayi, umntu uzixelela into yoba ngumculo osemva, ngoba siyakwazi umoderniza thina abantu batsha. Uyawuzifumana ingoma, ufumanisa uba kusamplishwe ingoma kaRihanna, uculo shine bright like a diamond, oomatsanatsana, ziingoma ezifikelelekayo emntwini wonke eziya. So sifuna ukuthi abantu mabakhe bawunike itshansi, nabangawumameliyo bazinike ithuba bawumamele, bazawufumana a lot, and I'm telling you, bazawuthanda xa behlala phantsi bomamela.